ですね。じゃあ最後のページだよ。4ページ目。先生の話から始まります。いきますよ。人生での苦しさは塩と同じだ。これはね、人生ね、あなたの毎日の暮らし、ライフ。これは苦しいです。毎日生きることは苦しいです。でも、この苦しいこと、苦しい気持ちはね、塩と同じですよ。どういうこと？それ以上でもそれ以下でもない。難しいです、ここ。はい、それ以上でもそれ以下でもないは kind of phrase。It's just as it is. No more, no less as it is. それ以上でもそれ以下でもない。つまり量は関係ない。So, 苦しさの量はいつも同じで変わらない。苦しいというね、あなたが感じます。例えば、悲しい感じます。嬉しい感じます。この感じること、苦しいと感じること、ここに量はないです。いつも変わりません。もう感じたら感じたものが苦しさです。だから変わりません。いつも同じだよ。だからそれ以上でも以下でもないと言ってます。しかし、はい、逆のことが来ます。苦しさの感じ方。はい、苦しさはそこにあるだけ。嬉しいこと、悲しいこと、苦しいこと、そこにある気持ちなんですけど、感じ方、あなたがどう感じるか。How do you perceive? How do you feel? どう感じるか。苦しさの感じ方は実は変わるんだよと言ってます。どう変わりますか？入れ物によって変わります。Where to put? はい。例えば自分の心の中に苦しいがあります。でも、もう自分の心が全部苦しいがね、自分の心の全部使ったとします。すごく大きくなります。Like a ratio become bigger。 だから先生はね、入れ物を変えましょう。入れ物を変えたら苦しさも変わるよ。何が変わる？感じ方が変わる。それが大事だよと言ってます。はい、こう言ってますよ。君が人生の苦しさを感じた時にできることは、はい、あなたは今苦しいと感じてますね。はい、苦しいと感じた時にこんなことができますと言ってます。あなたが、ああ苦しいなと思った時はこうしましょう。物事を広く見ることです。はい、いいですか？あなたという器の中に苦しさを持っていると、苦しさが全部、もうすべてになります。でも、例えば大きな海の中に苦しさを入れると小さいです。If it's salt, you cannot feel, but it doesn't mean it doesn't exist. It exists, but you're have much more space for others. That's why you perceive less. 物事を広く見ることだ。はい、物事というのはね、stuff, things。考え方ですね。How you think? 物事。はい、物事を広く見る。はい、見るっていうのはこうでしょ？ でも、広く見るっていうのはこういう感じね。広いです。はい。たくさん見れます。はい。だから、あなたの世界が広いと、苦しいのはここだけだから、苦しさ、like, comparatively small, become small。物事を広く見ると、苦しさの感じ方が変わります。と言ってます。はい。
コップではなく湖になりなさい。コップじゃないよ。そう、この苦しい気持ちをコップに入れちゃダメだよ。コップだったらもういっぱいになっちゃいますね。はい、いっぱいになっちゃいます。だからもっと広いところに、広いところに入れて、苦しいと感じる感じ方を変えましょう。というのが今日のストーリーでした。はい、質問がありますね、皆さん。どうぞ。Didn't get the end of the story. But sure. So you have to see, like, it's not good to see things in a very limited. You have to open your mind, kind of. Kinda. So. Right. You have to walk.With yeah. open eyes. Okay, so like an extreme example. You are, you know, suffering like the, your unfortunate situation, devastating, and you feel like nothing can help you, but like it's, you're just this, like a hardship that's put in your own life, right? But for example, consider like Sapiens life, like tens of hundreds of thousands of years of lives. And, you know, your hardships all of a sudden became much, much, much little, right? Because, you know, you can think a lot of other people's hardship easily, but you usually don't think that way because your life is much important, first of all. Because you are only the person, you know, manage your life, and how you can say that kind of thing. But that, this is extreme example. But so even if it's your life, and you are eligible to think about your own life. But for example, like not think instead of thinking.That just like current now situation, like you think like a whole entire years of your life, then how do you perceive this hardship in your life? Then you might find something you had much more struggled in your life. And that comparison helps you think differently. That's one of the.Idea, 物事を広く見る。And if, when you experience very hardship, you don't see that way because usually your perspective like naturally narrowed because the current issue is like cruciating and it's so hard. Yeah, you pay much, much, much more attention in the very one things.Mm-hmm. どうですか、ジェフリーさん。What do you think? Yes. Yes. well, if like the meaning is like the soul is like our suffering, and one time it's in the small cup, and the other time it's in the big lake. So and if it's in the small cup, we really.Concentrate on it and suffer. Right, but if right. it's in a big lake, it's easier to endure and our、mm-hmm. perspective changes. そうですね。はい。だから物事を広く見るの反対は物事を狭く見てしまうことね。狭く見るんじゃなくて広く見てください。と言ってますね。そうすると苦しさの感じ方を変えることができます。あなたが苦しいことは何も変わらないです。誰も変えられないですよ。でも、どう考えますか?どう感じますか?これを変えることができると言ってるんですね。はい、他の質問。ない。マイケルさんは?大丈夫。
大丈夫？じゃあマイケルさん、最後のね、これを一緒に読みましょうね。ダダダン。はい。じゃあ今日の話の簡単な、なんていうんだ、サマリーね。はい。人生に悩んだ若者が、ちょっと小さいね。ちょっと大きくしようか。うん、そうですね。はい。うん、ちょっと待って。こうして、こうしたら大きくなるよ。人生に悩んだ若者が、昔教わった教師のところへ相談に行きます。はい。今日、相談という単語出てこなかったですね。こう物語では、先生のところに行って尋ねるとありました。はい。誰かのところに行って何か聞くこと、これが相談です。だからここで相談と言ってます。相談に行きます。悩んでいる若者、今ね、オンゴーイングでしょ？だからテイルフォーム。悩んでいる若者に、教師は塩の入った水を飲ませます。はい、いいですか？先生が生徒に飲みなさいと言ったんですね。Like kind of order。だから、It's kind of させるね。飲ませるになります。教師は塩の入った水を若者に飲ませました。教師が若者に伝える塩の意味とは？というのが今日のサマリーでした。はい、じゃあ最後、教師が若者に伝えた塩の意味は何でしたか、マイケルさん。塩の意味が、はい、うん、教師は塩の意味、塩の意味、うん、はいはい、What's 塩の意味、はい、塩は物事です。あ、ちょっと待って、そうそうそう、そう、うん、いいねいいね、他の noun、 another noun you can find in this story、 any other noun、 誰でもいいです、わかる人。このページだったらね、物事、物事もいいですよ。つまり苦しいことを塩に例えたんですね。つまり苦しさ、はい、苦しさ、これも塩ですね。塩。苦しさをしょっぱいと思うか、苦しさを、あ、しょっぱくないと思うか。コップに入れたらしょっぱいです。ひどいです。でも、湖に入れたらしょっぱくないです。なぜなら、たくさんの広いところで物事を見るからですね。はい、皆さん、よくできました。Our first session is done! Good job! 以上です。今日のレッスン終わり。ありがとうございます。Okay. ありがとうございます。